Zina langa ndine Stanford Sinyangwe, ndine mbusa wa Pentecost Assemblies of Malawi. Ndifuna tigambirane tonse pamutu woti mavuto ako simuyaya. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, mwene la ulemu ndi matamando, tiyankhuleni, dalisani mabesesi anthu, dalisani Malawi, dalisani a president athu, dalisani maminista, dalisani onse amene amagwira ntchito ma department osiyanasiyana mdziko la Malawi. Pamene tikuyankhula mawu, Atate, mutiyankhule, mu dzina la Yesu tapemphera, amen. Tamuuza neba kuti, neba, vuto lako simuyaya. Vuto lako simuyaya. Kulira kwako simuyaya. Kulira kwako simuyaya. Kusekedwa kwako simuyaya. Kusekedwa kwako simuyaya. Ambuye azayankha. Ambuye azaya. Adani yako azaona ulemerero. Adani yako azaona ulemerero. Haleluya. Amen. Nadiyankhule nkhani ya Lazaro mu Yohani 11 ndime yoyamba. Panali Lazaro, amakhala mu muzi wa Betaniya. Akukhala mu muzi wa Betaniya, anadwala nthenda yakayakaya. Tamuuza neba unene kuti anadwala nthenda yakayakaya. Haleluya. Amen. Anatumiza ripoti kwa Ambuye Yesu kuti ubale wako amene umamukonda kwambiri watani? Wadwala. Yesu anayankha kuti kudwalaku sikuli kwa imfa, koma kuti ulemero wa Mulungu ukaonekere ndi kuti mwana wa munthu alemekezedwe. Amen. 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 Ulemerero wa Mulungu ukhale pa inu. Amen. Amen. Lazaro anamwalira kumbuyo. Yesu atapita ku Yudeya, Lazaro anamwalira. Anatha masiku 3 akununkha. La nambala 4 akutumiza. Yesu ananena kuti ndakondwa pakumva ripoti kuti Yesu amwalira, koma ine ndikuona sana mwalire, wagona tulo, ndipita kumene kukamutsutsa. Ayuda anayamba kuseka. Yesu atafika anayamba kumuwuza kuti, iwe Yesu, ukanakhalapo bwezi lako Lazaro bwezi sana mwalire. Yesu ananena wagona tulo. Ananena tiyeni kumanda. Yesu anapita kumanda. Manda anali ambiri, koma anasankha manda a Lazaro amene anati, Lazaro, tsuka. Atatsuka Lazaro, anamuvula sanda ya imfa imene anamukulunga pa kumwalira kwake. Lazaro anali ndi moyo, kutanthauza kuti Yesu amapanga chinthu cha fake kukhala cha original. Ngati banja lako likuvuta, mwamuna wako akugona kunja kwa nyumba, anthu akukuseka kuti tione mmene mwamuna wake angachokere ku machimo, azapeza chisomo cha Mulungu chamugwera mwamuna wako. Sankabweresa nyama, wayamba kubweresa nyama. Sankabweresa masobo, wayamba kubweresa masobo. Musadandaule. Tamuuza neba nuti, neba, Neba. Neba, Neba. kulira kwako simuyaya. Kulira kwako simuyaya. Haleluya. Amen. Tiyeni tipemphere. Atate, mzina la Yesu Kristo, muyenera ulemu ndi matamando, ana anu amba utenga mu dziko la Malawi. Amalawi, mverani nkhani ya Lazaro. Musataye mtima kuti Mulungu sanga akupaseni chilichonse. Musataye mtima kuti Mulungu sanga akumenyereni nkhondo. Exoda 14:14, Mulungu azamenya nkhondo mu dziko la Malawi ife tili chete. Kaya mabanja akuvuta, Mulungu akasikise mabanja mu zina la Yesu Kristo. Aliyense amene wamva pemphero ili mu dziko la Malawi, khomo lake la kumwamba likaseguke by force, by power, ndipo nikulengeza chipulumutso mu mageneration athu mu zina la Yesu Kristo, amen. Amen. Nali mbale wanu Stanford Sinyangwe wa mpingo wa Pentecost Assemblies of Malawi. Ndikukufunirani zabwino zonse. Mwina timavutika pa nyanja ya sauso, tinamondwe akuopya amalondola zuwa, koma mudziko la ngwiro zitachoka nkhunguzo tizazindikira bwino pa inu pasogola Malawi, pasogolo mene mawabwela pamene oyela azafika kwawo tizane nantano tagonjesa kwa tizazindikira bwino pasogolo. 099 791 7922 ndi manambala anga. Ngati mkulowa pa lunch hour, lowani ndi chisomo cha Ambuye, amen. Amen. Mmenemu ndi mmene tayambira programu yathu ya lero ya Tchutchutchu pano pakanema wa Times. Lero lino tikucheza ndi mkulu ameneyo, mtumiki wa Mulungu, ndipo ambiri ndidzo mukudziwa kwambiri ameneyu, mwakhala mukumutsatira makamaka pa masamba aja a mchezo. a WhatsApp komanso Facebook page, ndipo anthu ambiri amangoti Prophet Habakuku, kodi mkulu ameneyo ndi wotani? Chikhalidwe chake nchotani? Utumiki wake kudamba bwanji? Tikhale limodzi mpulogalamu ya Tchutchutchu pano pakanema wa Times. Dzina langa ndine Sam Kalimira. Muli bwanji atsogoleri? Ah, ndili bwino. Takupeza mulali bwino? Yes. Ndimene mulili? Mmene ndilili. Ndimene matumikira choncho? Mmene ndimatumikira. Misika? Misika. Komanso malo osiyanasiyana. Zipatala. Oma kafikaso? Ya prison. Wana school ngati wa SCOM. Ah, ndimayenda. Student Christian Organization of Malawi. And I have my own ministry, Prophetic Foundation upon Malawi. Nditi ndikuti zambiri zimene aprofiti wa akufotokoza pano, tikhale limodzi mpulogalamu ya Tchutchutchu kuti inuyo muyitsatire bwinobwino. Dzina langa ndine Sam Kalimira. 10 tikhale limodzi. Prophet Habakuku, takulandirani. Ndaziwa bwana. Mwaziwa re? Ndaziwa kuti mwandilandira. Zikomo kwambiri. Nakupezani mulalikira. Ni ntchito yanu imeneyi? Ntchito yanga ine. Kufalitsa uthenga. Kufalitsa uthenga, ntchito yanga. Anthu akukudziwani inuyo ngati Prophet Habakuku. Tiwuzeni bwinobwino dzina lanu, ndinu ndani, komanso kodi mmachokera kuti? Dzina langa ndine Stanford Sinyangwe, kwathu kuchitipa Mselema, mnabadwa 1977. Abambo anga anamwalira koma chaka sindikuchikumbukira. Zina la utumiki ndimachedwa Prophet Habakuku. Ine naitanidwa maitanidwe ndi Mulungu. Koma kwanu nkuchitipa? Yes. Ndiye kumudzi kuchitipa? Kumudzi kuchitipa. Ndiye mmapezeka kuti panopo? Ndimapezeka Kurumbi. Oh, panopo mukhala Kurumbi? Ya, ndikumene ndikutumikira. Oh, mutumikira Kurumbi? Ya. Mutumikira ngati ndani? Profeti kapena? Ndikutumikira ngati mbusa ndithu. Mbusa? Ya. Wa mpingo wanji? Pentecostal Assemblies of Malawi. Pentecostal Assemblies of Malawi. Kurumbiko? Ya. Paboma Parumbi? Ya. Kamudula-dula pawomo. Eh? Kamudula-dula pawomo. It means Pentecost Assemblies of Malawi. Ndiye moti niyo ndinu mbusa. Parumbipo ndinu mbusa inuyo. Yes. Mwini nkhosa zanu ndithu. Mwini nkhosa mpingo tayamba posachedwa sitinamange tikadali tikuyamba chiyambi. Ndiye mumapempherera kuti? Timapempherera mu nyumba mwa Achiyalede. Achiyalede? Anyaphiri. O Achiyalede acha manguti Achiyalede. Achiyalede. Achali. Achechi. Achiyalede ku Women Ministry. Chabwino. Tsopano mwati ndinu mbusa wa Pentecostal Assemblies of Malawi. Yes. Komano anthu amakudziwani kwambiri kuti prophet. Zukhala bwanji? Amandiziwa kuti uyuyu ndi prophet chifukwa ndine mbusa. Mulungu anayikisaso mphaso ya uneneri. Chifukwa cha amandiziwa kwambiri ndikuziwa lizina la kuti Prophet Habakuku chifukwa cha ministry imene imachedwa Prophetic Foundation Ministry upon Malawi. This ministry is not a church, it's a ministry. Ndimafuna mukamayankhula mudzayang'ana Malawi yawo amene afuna kutsatira bwinobwino kwambiri. Yes, this ministry is not a church, it's a ministry. I work with different dominion. This ministry, our purpose is to harvest those people from kingdom of devil to the kingdom of a living holiness. And the other purpose, we encourage people. Ndimafuna muyankhule nchichewa kuti Amalawi ena amene mwina chizungu sangachitsate bwinobwino ngati palibe otanthauzira azikutsatira bwinobwino. Ya, cholinga chathu ku ministry imeneyi ya uneneri ndikukolola anthu, kuwachosa mufumu wa Satana, kuwalowesa mufumu wa Mulungu. Cholinga china tikuwapereka Amalawi mu masomphenya, chifukwa anthu ena amagwira ntchito ya boma popanda masomphenya, kachizungu without a vision, popanda kukonza sogolo lawo, without beautify their future. Uzapeza kumaliza retire, amanga nyumba, ndalama alibe. Pachizungu timati we must create a future of our tomorrow. Chabwino, tsopano ndikubwezeni mbuyo. Inu ndinu mbusa, komanso tikumva kuti mene mukunenani kuti muli ndi mphatso ya uneneri kapena kuti prophet. Yes. Ku mpingo wanuko anavomereza kuti mudzikanenera, mudzipanga za uprofeti? Mupingo sangachinga, chifukwa uneneri unalembedwa m'Bible. Kuli mphaso zosiyanasiyana. Ena zakhala maneneri, ena zakhala ma apostle, ena zakhala ma evangelist, ena zakhala nazo mphaso zonse. Ko ndiye inu muli mchani? Ndi mphaso ya evangelist, ya uneneri, ya uphunzisi, ya ubusa, kuyimbanso ndi mayimba. O, ndinu mbusa? Yes. Ndinu mneneri? Yes. Ndinu evangelist? Yes. Ndininso mphunzitsi? Yes. Komanso ndinu woyimba? Yes, zonse 5 ninazo. Zili mwa inu zonsezo? Zili mwa ine. Tsopano kuti mufike poti mpaka na nkukhala prophet kapena mbusa, zidayamba bwanji? Tangotipatsani history imene zidayambira pati? Ine nditapulumutsidwa mu 2021 kufikira 2024 ndi pamene Chikhristu changa chinali chokhwima. Ndinakwera ku phiri, kapemphera, pasala kudya 3 days, ndimamasula masulo okha kuphiri komweko. Kuphiri kuti penepo? Kuluwakwa. Kuluwakwa kuti? Kuchitipa. Kwa Kuchitipa. Nditamaliza fasting yanga ma 5 koloko, pamene namva message ndithu kuti ndakuzoza ukhala prophet. Basi ine nasesereka phiri kumapita ku nyumba, ndagona, nanyamuka 12 koloko kuyamba kupemphera ya usiku pakana 4 koloko. 4 koloko ndi pamene namvera message yochokera kumwamba. Kuphiri konko? Kuchitipako, kuti iweyo kuyambira sopano ndiwe Prophet Habakuku, zina la utumiki. Anti kumawa mamawa nalawirira kukagawa utenga kuchipatala mawoti, kulalikira mawu amachiriso ochokera mu Luka chapter 8 ndime ya 43, pamene mkazi amene amakesa mwazi anataya chuma kwa sing'anga sanachire, koma atakakhuza mwinjiro wa Yesu kukesa mwazi kunata. Yesu anati chikhulupiriro chako chakuchirisa. Pamenepo ndi pamene mzimu wa Mulungu mnandionesera mayi wina kuti umuzuze. Inamuzuza kuti mayi wa mayi, nyamuka, ngakhale ti muchipatala ndikuona banja lako likuvuta, zili chonchi chonchi. Mayiyo anali wa ukameme, ndamuyiwala ndi surname yake, koma analira kwambiri. Anaona kuti zimene ndamuuza ndi chindunji ndendendene. Kuyambira pompo pompo ndi pamene Mulungu anapitiliza kundipasa mphaso imeneyo kuti ndipitilize kunenera mavuto a anthu, mabanja amene sizili bwino tinenere. Moti inuyo mmanenera inuyo? Yes, ndimanenera, Mulungu amandiyankhula ndithu. Chifukwa tikucheza nanu chifukwa chakuti anthu ochuluka kwambiri amakutsatirani pa masamba a mchezo, pa WhatsApp muli ndi magrupu penepopo, anthu ochuluka ali penepopo, komanso pa Facebook page anthunso kumakutsatirani ndithu. Ma clip anu ndioti anthu akumatsatira, ndi nchifukwa chake takutengani pano pa Tchutchutchu kuona kuti timve kodi Prophet Habakuku kodi ndi ndani komanso adayamba motani. Tsopano mukunena kuti uthenga wabwera kumene kuja kuphiri kuja, ndinu mneneri, nkumanenera kuti tsopano mufike kuti musakhazikike, mudziyendayenda nkumatumikira, zidakhala motani? Vision of God. Asikana ambiri. Anapupuluma kwambiri, mapupulumenti kukwatiwa. Wonani asika asimuna anu akukumenyani ngati ng'oma zabo lipenga mukuyenda kwa maprofeti 20. Malawi yonse mwazungulira maprofeti, ebanja langa sili kuyenda ndima 50,000 amira offering. Amene alibe tikiti mama kulapi. Tiyeni ana Mulungu tigonje timulandire Yesu. Ine utumiki wanga ndi wa ubusa komanso Feta kupezani mu msikatu. Ya. Uja ni musika wa Mzuzu. Wa ubusa komanso ndi wa evangelist. Evangelist sakhala malo amosi, ata kupita kukalonga kukapangisa msonkhano 1 week, akapangisa msonkhano 1 week anthu akatembenuka mtima, machalichi atumbise mbusa pamenepo iyabwerere kumalo kumene matani amatumikira mbusa, komanso ali ngati missionary. Nditha kupita ukakhala mwina zaka 3 Blantyre kukatumikira utenga wa Mbuye. Mmayendayenda inuyo? Anthu akatembenuka mtima, yes, ndima yendayenda kukatumikira, koma ndikubwerera pamalo pa church ndikayendayenda ndimasiya cheya ndi amene amasogolera. Ndiye mmasiya cheya kulumphiko? Yeah, akusogolera. Mukayendayenda kuja mmabwerera kulumphiko? Ndimabwerera pamalo. Moti Malawi muno mwayendayenda kuti ndi kuti? Blantyre ku Lunzu. Tinalinso kwa Goliwo ku Grace Bandawe, tinali ndi azibuso siyana. We translate the word of God in our mother tongues. So we were at Grace Bandawe. Mmayenda mabomo osiyana siyana muti? Osiyana siyana ku Dezanso tafika. Kwa utumiki wa Yesu. Yeah. Tanzania timafika kwa utumiki wa Yesu. A prophet Habakuku. Ndino abwino ndithu inu. Kuti moyo wanu uli bwinobwino ndithu, sikuti pena pake mposokonekera. Ine moyo wanga uli bwinobwino. Anthu ena amakuonani ngati mwina wake pena pake mwina mutu ukumavuta sukumayenda. Amene akuona choncho asiyeni, ine ndikuyang'ana ulendo wakumwamba, ndikuyang'ana ni ntchito imene Mulungu anandisankhira. Sanamba akunenapo ni anthu kuti ayi mbusa osokonekera. Izozo nzochepa, ngakhale anene nzochepa, singanayankhule kuti amanena olosamanena, koma izozo nzochepa. Yesu anamnena angati. Yes. Moti mwa inuyo muli chilungamo ndithu. Mwa ine muli chilungamo cha Mulungu chimene ndachinyamula. Ngakhale buku lopatulika lanena kuti palibe wolungama, koma ife chilungamo tikuchifalitsa chindi mwini wake. Muli pa banja, prophet? Sindili pa banja. Munakhalapo pa banja? Sindinganene kuti nakhalapo pa banja, ndikutumikira chabe utenga wa Ambuye Yesu. Yeah. Munamba mwafunsirapo kukhala muna mchikondi ndi munthu kaya musanafikepo kuti mwatembenuka? Kufunsira timafunsira, kupanganso zigololo tapanga tisanatembenuke mtima. Mwapangapo? Tapangapo zigololo, kulezera, koma chisomo cha Mulungu chatigwera tikutumikira Yehova. Ndiye mmene mudayambe kutumikira Mulungu simudapangepo zoti kukwatira iyayi? Mmene nayambira kutumikira Mulungu sinayambe nakwatirapo. Ya, koma kuyesesa kuti ungakwatire, koma tikutikira chisomo cha Mulungu. Sindinamvetse, mwati before musadalandire Yesu mudakwatirapo? Napanga zigololo. Mumangopanga zigololo? Ya. Koma no mutalandira Yesu tikufunisisa. Panopo mufunisisa kuti tingakwatire, ndi pamene utumiki wathu ulemekezedwe. Panopo mufuna mutakwatira. Ya, ndi pamene kuti utumiki wanu ulemekezedwe. Ulemekezedwe. Ndiye simudakwatire. Sinakwatire. Vuto lukhaja. Timadikira mwini, ukakhala muzigololo sumakwatira nsanga, koma ukatembenuka mtima umadikira mwini Mulungu azayike chisomo. Ya. Mota pa mulibe even mayi wina amene? Ayi, ndilibe. Mulibe? Ndilibe. Usadakuonetseni Mulungu kuti mayi wotumika naye ndi ameneyo? Ayi, akadali. Akadali? Akadali. Timadikira kwa iye. Mulungu sazachoka kumwamba akuonesere musimayi, umafunsira wekha ngati nthawi yakwana, umakhala ndi compassion. Tsono mutha kutsimikiza ku mtundu wa Malawi panopo kuti inuyo mulibe banja? Ine banja ndilibe. Ndilibe banja. Mwati palibenso even munthu amene Mukuyenda naye ngati ubwenzi yayi? Ayi, palibe. Palibe. Ine bwenzi langa ndi Yesu. Oh. Ya. Chifukwa ngasi anthu mwina nkumaona ngati kuti fa kunjako anthu mpakana ku masiku anga apo apitawo kuda zidatchuka pa makripi kuti inuyo mudafuna mkazi, mudabuza mkazi kuti mukumane naye, mpakana kuntumizira ndalama, mkazi anakudyerani ndalamayo. Ine ndine Stanford Sinyangwe, nimapemphera mpingo wa Pentecost Assemblies Malawi, ndikudusa mzowawa muzi ndipempherera ndithu. Kunali mkazi Medai Mlenga, tinapangana kuti tikwatirana. Mkazi ameneyo tinamvana, nnampasa ndalama zokwana 8000 pakatundu amene nimamugulira. Anabwera ku nyumba, achibale amamuuza kuti ukhazikike, akana kuti singakwatiwe ndi mwana wanu. Izo nzochepa, zinatha izo. Eh? Tinakambirana ku nyumba, zinatha. Munakambirana? Ku nyumba kwatu nzapa family, zinatha. Wosadali mkazi wawo cheni? Analiko ku nyumba na Yesu mkazi, tinakambirana, zinatha. Mukati munakambirana kuti adali mkazi wa kunyumba? Mafuna kuti nimukwatire, adakana kuti nisamukwatire. O, mafuna mukwatire mkazi? Ya. O, mutatembenuka kaleko? Ntatembenuka mtima. Mudampeza kuti mkazi amene? Nampeza ku nyumba kwawo. Oh. Ndi kufupi, ndi kufupi, timakwelera 500 ukafika ku nyumba. O, kuchitipa pamenepo? Ya, ukafika ku nyumba kwawo mtunda ni 500. Kwa 300. Ya. O, ndiye ndizoona kuti mudamufusira. Ya, ndimafuna kumukwatira. Tinamvana, basi yeka wagaluka, basi tinakambirana, zatha. Ine ndikupitiliza kutumikira Mulungu. Anthu amatenda kudyani ndalama amene? Izo nzochepa, ana tikupitiza kutumikira Mulungu, zakudyera ndalama nzochepa kwambiri. Ife tikuona maso pasogolo kwa Mulungu. Chabwino. Ya. Anadya zingati? Sininganene. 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 Prophet. Sininganene ndalama. Kwa muda amukonda? Ndinamkonda, sininganene ndalama. Oh. Ndalama ni zambiri, usapeza munthu akumudyera mwamuna ma 3 milioni, olo ndi nyumba mwamuna mamusira woti about 80,000, ndalama yochepa kwambiri. Ife tikuyang'ana maso kwa Mulungu. Oh. Kuyang'ana maso kwa Mulungu. Simupanga regret iso ya. Tikupanga kuyang'ana maso kwa Mulungu. Ya. Chabwino, ndimafuna kuti tipite ku break. Tikacha kumeneko tidzakhala tikupitiriza. Okay. Koma mwese napita ku break, mutha kutsifa ka clip ndekadatchuka kwambiri. Mutha kutsimikiza ndi zidapita, zidachitika, zidapita. Basi panopo mukupita chitsogolo. Sinapita. Si Satana adakuchenjererani kapena? Ayi, si Satana. Makilipi ngati ndi Satana. Munthu ndi amene amakhala pa chilungamo, pamakhala wina amaoneka ngati wa chilungamo pamene si wa chilungamo. Chifukwa buku lopatulika Yohani 8:32, mzazi wa chilungamo olo chonadi, chonadi chizakumasula. Ya. Okay. Ndiye ndimafuna bwe mungoma tambasula papa, mutanthauza kuti nanga si anthu kalipo beka beka choti yayi, amene aja akuonetsa kuti yayi, ngokonda azimayi. Sanganene choncho, ngokonda amene akunena choncho akupochola pamaso pa Mulungu. Azimayi ndi okondedwa ndithu, chifukwa ndi amene amathandizira ukakwatira. Yes. Alendo akabwera kumafunika muzimayi aphike. Ataketake. Alendo madzi aphikire tiwa kumwa, zimachitika choncho ngati asimbusa kumafunika kukhale ndi azimayi. Koma kumafunika amene tinatembenuka mtima ngati kufunsira azimayi, tizipemphera kwa Mulungu kuti Mulungu azitipasa azimayi olongosoka amene sadyera, amene sangakugalukireni, kuti mukakwatirana mutumikire nawo ntchito ya Mulungu pakana Yesu atani bwera. O, inu amene anakugalukirani tingotero mshote. Yes. Mwakondana kuti mukwatirane kenaka nkukugalukirani. Yes. Kukusiyani. Yes. Koma atakudyerani kale zambiri. Yes. Koma munaziwala mupanga forge ahead. Ndikupanga za Mulungu. Yeah. Ndathokoza kwambiri. Tipite ku break, tikhe tikwaso chigawo chachiwiri. Ndathokoza. Tikumbutsane kuti iyi ndi program ya Tchutchutchu pano pakanema wa Times, ndipo lero lino tili muno mu mzinda wa Mzuzu mene tangobampana ndi Prophet. Habakuku. Ya ambiri mmamutsata kwambiri ameneyo masamba a mchezo, WhatsApp komanso Facebook, ena mpaka na magrupu ndithu. Aprofeti yanu tinawo mpulogalamu ya lero, amalalikira mu mzinda wa Mzuzu, tinangowapeza ndithu ngobapana nawo, ndeno timati mukhale pompo chifukwa tikhale tikupita mchigawo chachiwiri. Prophet Habakuku, tikulandireni mchigawo chachiwiri kuno kuboma kuRumphi. Yes, kuchikhuni. Kuno mati kuchikhuni? Kuchikhuni. Township ya Chikhuni. Yes. Paboma paRumphi. PaRumphi boma. Ndiye pano, ndiye panyumba pano. Panyumba pano. Mukamapita kukatumikira mumalo osiyanasiyana mumachokera puti pano? Nimachokera pano. Anthu akamati ayi bwana kuno ku Blantyre muchamakambira mucha kuti mwayenda maboma osiyanasiyana, mumakhale mwachokera puti pano? Ya, poyamba nimachokera kuchitipa. Ochabwino. Ya. Koma pano muli kuno tsopano kuRumphi? Ndili kuno kuRumphi. Mmene mukutitsatira pati tikuwuzeni kuno kuti prophet anena kuti iyayi, ineyo sindili comfortable, ndipitebe kunyumba kwathu mmene ndimakhala kuti tidzapitirize program ineyi ya Chuchuchu pano pakanema wa Times, ndipo nchifukwa chake mwatipeza tili kuti tili kuno kuRumphi paboma. Tsopano a prophet, anthu ena amene amakutsatirani inu akhala akunena kuti a prophet amene wawawa kuti mphatso yawo ndi ulaliki wokha, kapena ndi muja mwanenera muja kunena kuti palinso evangelism, kuchita masewero, mwatewe mnatero? Komanso mnati mata Kuimba. Kuimba. Ya. Komanso mati ndinu mphunzitsi. Yes. Oho, ndiye mmathanso kuimba inu? Ndimayimba. Ndinu woyimba? Ndine woyimba. Simudatutsepo chimbale chilichonse iyayi? Ndatulusa nyimbo ziwiri. Olo zitatu zonse. Yes. Yoyamba ndatulusa mwaona mama ukana kuzioka. Chaluso chakolanga wane chikuza sonosono. Ya nambala 2 ndatulusa chikumubaba satana pakuona galisya bakuphalaza Yesu. Nambala 3 ndatulusa a Yesu senderani. Kuti pala mukuphalaza vanthu anyaka kudandaula. Satana akudandaula. Satana akudandaula. Amadandaula satana. Leka nkapanga sumu ya chikumubaba satana. Pakuona galisya akuphalaza Yesu, satana chikumubaba chimampweteka kwambiri. Mukapalalikira satana ama zimamuwawa. Zimamuwawa. Zino mutanthauza? Ya. Taimba nyimbo imwe mukuzoyimba? Ya chikumubaba. Ya. Chita kuone pang'ono tangu chita kuone kuti anthu akutsatireni, akatero tikhe tikupitiriza. Chikumubaba satana mwe, chikumubaba. Chikumubaba satana mwe, chikumubaba. Pakuona balisya bakuphalaza Yesu. Chikumubaba pakuona balisya bakuphalaza Yesu mama. Chikumubaba tamusekelela bamama, tamusekelela mwe, tamusekelela bamama, tamusekelela kumpando wa chifumu imwe, tamusekelela mwe kumpando wa badada, tamusekelela. So kuimba mchamba chanji chimene? Ichi polo mungoimba. Ndimayimba chamba cha reggae. Nyimbo zina si chamba cha reggae, koma zonse zimalemekeza Mulungu. Ndita kuimba chamba cha mapiano, koma ndikulemekeza Mulungu. Chachikulu kulemekeza Mulungu. Ya, ndita kuimba nyimbo za malapu, koma kulemekeza ndani? Zamacha? Za malapu. Ziliponso? Koma kulemekeza Mulungu. Chitakuona za malapu pang'ono, Mulungu chepo ya malapu imodzi yoti katero tipite ku mafunso ena. Andimayimba kuti ndinu hoyela, palibenso wina, ndinu hoyela, palibenso wina. Tate wathu wakumwamba, zina lanu likwezeke pano pansi ndi kumwamba. Angelo kumwamba amayimba nthawi zonse, amalemekeza zina lanu, amati oyela, oyela, alemekezeke tate wakumwamba. Umakonda lete, ambuye asanabwere tikhale lete. Magero timanena kuti dima lete. Ukafuna kuwina nkhondo, khala lete. Ukafuna kulowa ntchito, khala lete. Nkhondo ikamabwera, khala lete, khala lete. Ah, oh. Imayimba. Imene ya malapu. Eh, imeneyi. Ya malapu. Yosangalatsa. Chabwino. Prophet, pano ndiye panyumba pano mutumikira anthu ambiri kwambiri. Komanso muli ndi ana anu muuzimu. Tubwera kuno timaona anthu akungoti, ah, muli aprofeti Abukuku, Abakuku. Komanso even pa tauni, pa boma pa Rumphi, anthu amachionera kuti ayi, awoto ananga, awo ananga muuzimu. Koma anthu ena amanena kuti yayi, inuyo musakasaka ndalama. Nzoona kuti kapena muchita izi kuti muzipeza kanga chepe? Muutumiki wa Mulungu simopezera ndalama. Muutumiki wa Mulungu tikutumikira kuti anthu atembenuke mtima, akalowe kumwamba. Ndi passion, is a passion. We have kale a passion pamene tanyamula kusweka mtima pa utumiki. Sitikutumikira chifukwa cha ndalama, koma anthu amene akutiona tanyamula kusweka mtima pa utumiki ndi amene chuma chawo atakusapota ku utumiki wa Mulungu. Anthu amasapota kwa sing'anga, amasapota kumahule, koma atumiki amene tanyamula passion ya ntchito ya Mulungu alibe nafe ntchito. Koma ngakhale alibe nafe ntchito, tikutumikirabe utenga wa Mbuye Yesu, kuwauza anthu kuti Yesu anafa, anakesa mwazi kuti ifeyo tikatani? Tikawomboledwe. Sitingapange force anthu kutiperekani chuma chawo. Kumene amasaka chuma chawo sitinaliko, koma onse amene Mulungu akhuza kutiperekani chuma kwa atumiki anga, amapereka. Inu simkakamiza? Sitikakamiza. Oh. Utenga wa Mulungu sikukakamiza. Is a passion. Chifukwa anthu ena zili kunamveka mpaka ka clip kunena kuti inuyo mbamuuza munthu kuti iye atumiza ndalama, kani msungu anachita kudziwa. Tsono ndiwe wakuti amene ukufuna kuti ukhale swito wa ine, ndikukwatire, tizitumikira tonse ntchito ya Mbuye? Ndiwe wakuti mami? Ndiwe wakuti iweyo? Ndiwe wakuti ndikuziwe? Ndiwe wakuti? Uzabwera liti? Ine ndimakhala ku Rumphi kuboma. Uzabwera liti? Ngati umandikondadi, ubwere ku Rumphi kuboma, usaone pamene ndimakhala. Ndisakuonesa kwa zibusa anga kuti uyuyu afuna ndimukwatire. Ngati uli serious, ngati ndi mayesero, Mulungu azatikantha. Koma ngati si mayesero, ubwere wekha, ubwere ndiziwe kuti ukundifuna kuti ndikukwatira. Utumize ndalama 10,000 pa Airtel Money, pa ndalama yanga apo, ndikhulupirire kuti uyuyu afuna kuti ndimukwatiredi. Utumize, sindikukupasa punishment ayi. Utumize, uonese love pa nambala yanga imene unaimba poyamba ya 0997917922. Utumize mawa, ndisavomereza kuti oh, uyu ali serious. Ya, izozo ndi mayesero. Pa utumiki pakano kumane ndi mayesero. Mwina atha kutumizira asikana kukufunsira, ukakana, ukamawakana mwakakamiza, pamene umanena punishment yoti mwina angakusiye. Oh, nde amakhala mayesero amenewo? Ya, amakhala mayesero. Mmayesedwa kwambiri? Ah, mutumiki wa Mulungu pakana yesedwe. Aliyense pakana yesedwe. Achina Peter, achina Stefano, Yesu yemwe ndi example watu anayesedwa. Ndisizoona kuti inuyo ndinu okonda azimayi, ah, koma kungoti anthu amangokuyesani. Ah, kukonda azimayi sikufunika pamaso pa Mulungu, chifukwa ife ndife atumiki. Anthu amanyazisa chabe zina la Mulungu kuti uyuyu mtumiki ndi wokonda azimayi, pamene sizili choncho ayi. Ya. Chabwino, ndiye maklipi ajawa ndikuti anthu amangokuyipitsani mbiri. Aya, amayipisa mbiri. Koma timamva mawu ngati mawu anu. Amayipisa mbiri, technology yamasiku ano. Ha? Technology yamasiku ano. Muli si mawu anu amene aja. Amayipisa mbiri. Ifeyo akati yankhula, nafenso timawayankhula. Kuyankhula kwathu ndi mwina kuti angatisiye, ndi pamene timapeza akukakamira satana. Akakakamira chinthu, safuna kuti akusiye msanga. Wamafuna kuti aononge. Awononge, koma zimatengera chisomo cha Mulungu kuti zinthu izi zisiyidwe. Chifukwa timamva munena kuti iya, ngati umandikonda dineyo tumiza 10,000. Ayi. Anthu amangoyika mawu chakungwaso. Ndimamupanga punishment kuti mwina asiye, ndingatchule 10,000 mwina asiya. Asiya asandiyambirenso, chifukwa chakuti ineyo sinayitanidwe ndi Mulungu kufunsira akazi. Ndayitanidwa ndi Mulungu kulalikira za salvation, anthu atembenuke mtima, akalowe mufumu wakumwamba. Ntchito imene ikuyenda bwanji yotumikirayo? Ntchito ya Mulungu ikuyenda bwino. Kutumikira, kuona kudwala kuchipatala, kumatumikira each and every day, yeah. Koma support bwanji, umabwera motani? Nanga si mene mwakambiramo, maona sinopezera pano pa nyumba iya. Ndini support, ndini ana anga mu uzimu amene ndimawapempherera. Mulungu akutusalendaule kuti uzadya chani. Ndikapemphera kuti Mulungu, munyumba mwanga mulibe chakudya, usapeza wina kundiyimbira foni, akutinda kutumisa ndalama 10,000. Ndikuthokoza Mulungu, kumagula zinthu masiku akutani? Akumapita. Akumapita, ya. Ndi pa nyumba panopo, ndiye kuti mulibe njira ina yonse yopezera ndalama iya? Ah, njira yopezera ndalama ndilibe, si ineyo ndikutumikira. Kutumikira basi. Njira yopeza ndalama palibe, koma ine ndikutumikira anthu kuti akalowe kumwamba. Amene akonzeka kuti ati mpase mtumiki wa Mulungu ndalama, asamavutike, olo timutuluse mu nyumba imene amakhala, timuyikise ina kuti tidalisike, zikhala kwa iwowo. Koma ine ndikukakamirabe kutumikira Yesu, kaya zivute. O, anthu adzingokudalitsani. Kaya zisavute, ndikutumikira Yesu, azindidalisa, koma osamakakamiza kuti mpakana lidalise, ayi. Koma no adzingodalitsa. Azikhuzidwa okha. Mulipira zingati mu nyumba? Ah, ndikulipira 6000. Ah, chabwino. Ya. Koma ndikufunisisa kwambiri kuti ndilowe nyumba ya 30,000 or 35, kuti azibusa anzanga akabwera sitakasuka. Oh, kumabwera azibusa kuno? Ananga akabwera asitakasuka. Ndi ambiri azibusa amene timaziwana nawo, timatumikira limodzi, asitakasuka. Chabwino, okutinso anaso amene mmatumikira pa uzimu akabweranso azikhala kuti akasuka. Ya, asitakasuka. Ya. Chabwino, tiyamike kwambiri Prophet Habakuku. Anthu ambiri nanena kuti amakutsatirani kwambiri pa social media, pa WhatsApp page, komanso mpakana ndithu ena pa Facebook amakutsatirani, ena amatenga maclip anu ndithu, mauthenga anu aja nkumagawana. Tinaona ngati kuti titabwera kunoko kuti ticheze nanu, timve bwinobwino mbali yanu, komanso pamene zimakhalira ndi kuti zichite bwino. Koma mwina ndisakutsekereni mawu kukamwa, nkutheka kuti pali pena pake muona kuti akoma ineyo ngati mtumiki zomandivuta kwambiri. Amalawi apo akukutsatirani, ana anu across the country komanso ena mwina abroad akukuonerani pano, muwauza zotani? Mwina pena pake sipali bwino, mmafinyika. Ah, ine ndikufuna ndiyankhule kuti ine utumiki wanga, ndikufuna support yanu, support kandi zovala kandi chuma. Sikuti ndasauka ayi, pakuti mtumiki wa Mulungu ayenereka kudyera ku nkhosa zimene akuzitumikira, because I have carry a passion because of the work, I've carry the gospel of Jesus Christ, the gospel of salvation. So you must support your money, you must support everything upon my ministry. God shall bless Malawi, God shall open door of grace upon Malawi. Ndikukulimbikisani, pitizani kusapota azitumiki osiyanasiyana, osati ine ndekha. Pali osauka amene amuna awo anamwalira, mawidow, pali amene sayenda, alibe miyendo, pali azigogo. Tiyeni amene wati wasapote, tizaona ukulu wa Mulungu ndipo Mulungu azakudalisani. Chomaliza kuti Mulungu adalise a president athu ndi maminista onse. Shalom. Awadalitse. Awadalitse. Oh. Now, timanena kuti anthu amakudziwaniso ngati prophet, kuti na mmatha kunenera, kunenera ndithu. Ena ake amatipatsa maumboni kuti ayi, ndithu adaninenerapo ine, komanso ena ali mkapempherera, wapempherera ndithu zinthu kumayenda. Timaona pa social media clip ya sapato mshop, kuti basi mudamuuza munthu munake shop kuti kupempherera munthu chankugulitsa molapitsa kupeza chuma, kusonyeza kuti anthu akukutsatirani koma samakudalirani. Mungandinenerepo ineyo kunenerera kuti ayi, mmene ndikuonera inuyo mwina pali zotere? Zimenezo zimatengera mavumbulutso a Mulungu. Oh. Zimatengera mavumbulutso a Mulungu. Kubwera kumene mwabwera panyumba pano, Mulungu akudaliseni, ndi uneneri waukulu. Ah, okay. Ya, ndikunenera Daily Time News, pita pasogolo. Akumwanenera mukatero? Eh, pita Amen. patsogolo. Amen. Pita pasogolo. Amen. Ya. Chabwino, tsopano tikupita kumapeto a programu ya lero. Ya. Koma nonkutheka kuti ana anu ena akudutsa mu zovuta zowawa kwambiri, ndipo akaona inuyo amati ilo ndi thandizo lathu lopezekeratu. Tifuna mwapempherere kuti achite mwayi ena amene mwene simudakumana nawo live, koma futi muli pano. Tiwapempherere. Mwapempherere. Ya, ndisana wapempherere, mungavomereze kuti ndiyankhule ndakatulo? Omufuna ndakatulo? Ndikayankhula ndakatulo ndi pamene ndisirise pemphero. Ochabwino, nde tipange mwammangu fa nthawi yatha. Tiyambe ndakatulo yayifupi, tiyambe. Tiyambe ndakatulo. Ndifuna ndiyankhule ndakatulo yanga. Amalawi, vuto lako simuyaya, vuto lako simuyaya. Ngakhale adani ako akuseke, Mulungu akabwezeresa zimene Satana analanda, adani ako azalemekeza Mulungu wako. Vuto lako simuyaya, vuto lako simuyaya. Kumbukirani Lazaro anamwalira nayamba kununkha, koma Yesu anamudzutsa nakhala moyo. Vuto lako simuyaya, vuto lako simuyaya. Ngakhale banja livute, Amalawi, gwada upemphere, uona ulemerero. Amen. Ndakatulo imene? Ndakatulo. Ndiye mwati ulo banja livute, agwada apemphere? Apemphere, ambule. Ambuye amayankha. Inu munagwada kale? Ife timagwada kupemphera kuti Mulungu azatipasa. Azatipasa, we believe. Paja manena kuyamba paja sanapereke. Yeah, we believe. Mulungu azapereka. Chabwino. Yeah. Muli poto nyumbamo kuti atati wabwera munthu omayi athophika? Ah. Olo ana anu akabwera kuzophika? Ah, alimo ochepa. Alimo ochepa? Yeah. Oho, kutanthauza kuti anthu ena atati akudalitsani, sipali vuto ya? Ah, sipali vuto. Sipali vuto. Sipangakhale vuto. Ndiye mmatini so mmapangaso ma comedy? Ma comedies. Ndimapanga ma comedies ndithu. Yeah. Chifukwa inu kena kalikonse zonse kuti zambiri mmachita. Eh, ndimapanga comedy. Mapanga ma comedy. Munthu ochita Comedy ndisapanga siku lina, ulendo wina. Musapange tsiku lina? Ah, sabwera siku lina. Comedy ndisapanga. Si ulendo mwabwera, ndi ulendo wachiwiri uwu. Wachitatu kusakhala ma comedies. Ah, chabwino. Yeah. Tiyamike kwambiri, Prophet Habakuku. Chimene chasala ndi pemphero. Ndi pemphero, yes. Yeah. Koma musapite kupemphera, fali timaliza pemphero. Mmakonda kumapempherera opena mwina mkamalalikira muja basi kulimbikitsa Amalawi, nkumatchulanso mtsogoleri wa dziko, chimakhala chani? Kumkonda mtsogoleri wa dziko, azikhala wapamtima, kumkonda chifukwa ndi tate wathu, ndi amene amatisogolera mu dziko. Timamukonda kwambiri. Timamukonda kwambiri. Osati mupeza njira yonena kuti mukafikire kwa mtsogoleriko kuti muna mtakumana naye kapena? Ayi, ife timakumana naye kuzera mpemphero, mu spiritual realm timalowa, timampempherera. Mulungu mutetezereni, mudaliseni maminista onse amene amagwira ntchito za boma, ma department osiyanasiyana, amene amagwira ntchito za ma NGO, ma department osiyanasiyana. Ambuye muwadalise. Timapemphera. We bow our knees and start praying, yeah, because we love our president, yeah. Ya, tathokoza kwambiri, Prophet. Pemphero liji tsopano akudikirira ana anu muzimu, akudikirira pemphero lija, mwina mukapempherere. Tipemphere mu zina la Tate ndi la Mwana la Mzimu Woyera. Mutatu wanu muli pamodzi. Ambuye, tadza pamaso panu. Ana anu Yehova mu dziko la Malawi akugwira zintchito zosiyanasiyana, madipatimenti osiyanasiyana. Adaliseni mabizinesi osiyanasiyana, adaliseni, dalisani wolemekezeka a president athu a Lazarus McCarthy Chakwera ni maminista onse, ma department osiyanasiyana, ni ma MPs, ni makansalala, ndi Malawi Defense Force, ndi a Daily Time News nawonso mwadalise. Mukatamandike kalonga wamtendere pamene tinayamba nawo pa chiyambi tafika pa musiriziro, ndipo kanema yakumwambanso yajambula. Mutamandike, mulemekezeke kalonga wamtendere. Amalawi pamene akumva uthenga umenewo, amene mabanja akuvuta mabanja akhazikike, amene akulezera asiye kulezera, amene Yehova akuzunzidwa ndi matenda achirisidwe, monga kwalembedwa Yeremiya 33:3 kuti undiyitane ndisakuyankha. Tayitanira pasina lanu mutiyankhe. Pamene ansathu a Daily Time akubwerera mumbuyo, mwatetezere pa njira, pasakhale ngozi zakumidima, atetezedwe ndi mwazi wanu muzina la Yesu Khristu, ndipo Malawi akalandire chipambano. Kwa inu kukhale ulemu ndi matamando kwa nthawi za nthawi. Amen. Amen. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Ayi, tiyamike kwambiri Prophet apa. Kodi paidzeje mumati lonse mumati ndani? Zina langa ndi Stanford Sinyangwe, zina la utumiki ndi Prophet Habakuku, kukoma zina lina ngakhale munene kuti Kenani. Ife pagulu lathu la Chimambwe, Kenani kutanthauza kalambanguzi wowoloka misinje, ngakhale misinje itadzadze amawoloka. Ndiye inu amene ineyo pano. Tathokoza. Ambuye akudalitseni. Tathokoza kwambiri. Ambuye akudalitseni. Mmenemu ni mmene tamalizira programu ya lero ya Tchutchutchu pano pakanema wa Times. Tidali kuno ku Rumphi, tachokera ku Mzuzu kuja kumene tayambira, ndipo tamalizira kuno ku Rumphi kutsatira Prophet Habakuku amene anthu ambiri mukuwatsata pa social media. Ndipo ine ndikudziwa kuti kupeza kwathu mwadziwa zina zimene simmadziwa za iwowa, komanso kwa amene mmalimbikitsika nawo ndiye kuti mmalimbikitsidwa. Dzina langa ndine Sam Kalimira, ndipo amene amajambula programu iyi ndi Bernard Muhone. Kuti zifike malo ano walitengera ndi Suzo Gondwe. Mwakoma nonse.